Nyob zoo na cov phooj ywg no, hnub no kuv ua ib qho video no qha rau nej cov kws cov pi cov yim kaj yim xes tshab no es tsis tau paub mus saib, mej txiv tas mej yuav tog khawb es tawm ib yam cov ua ntej no no mas tsis txawv lawm na cov no na. Nej yuav mus saum peb vais no, nej yuav mus ntaus ib yam no es nws tawm no tuaj na, ces nej mus rau hauv qhov hồ sơ no. Nej mus keem tsa no, ces nws tuaj nyob yam no raj dlaag tas kaj xes no, nej mus taus saib puas nej cov puas tau los na. Qhov no ces nws li nkwm no coj nej mus rau tom pi producer no ces nej mus raws ib yam na, yog tawm tau no ces cov nyob dleb hab nyob ze leej twg xav ua no mas ua tsoom npis kab kuab tes los saib yog tau no ces ua. Tsoom npis kab kuab tes lug es yog nws tawm tuaj, yog mej moog huab es mus ua tau lawm no ces tau. No mas mej mus rau no, ntsuav lub kws kaj xes no, lub no mas lub kaj xes os. Nej yuav ntsoov mus saib rau lub kaj xes no mej txhob taus loo toog na, mej mus saib lub kaj xes no nej taus yam no na. Ces nws tawm tuaj mas yog tau lawm no ces ob txhais tes tuav hauv os, ho yog tsis tau no mas tsis tau na. Ua ib qho video luv luv no qha rau nej. Ib yam lub no mas tes caag tub tau ntev kawg tab mus ua tsis tau li na, lub no tub tau 100 ntau pi lawm tab sis xyov mus ua tsis tau li, ho hnub muaj ib tug muam hab nws khawb tshab los 60 ntau pi xwb tab mas nws tuaj tsis muaj ib qho no na, cov mej mus qhib tag kiv kiv tag tuaj ces nws mus ob txhais tes sib tuav no no ces tsoom npis kab kuab tes ces mus ua kaj xes rau na, ho yam lub no nws ua khe no no mas nws tub tas yug tseem yuav tog 30 hnub rov tom ntej hab no no, suav tes yog li caag li. Ces yuav kuas tog no mas ua no qha rau nej, nej mus saib yog tsuas ob txhais tes sib tuav hauv lawm no no ces nej cov paub ces ua, ho tsis paub ces mus nrhav cov tuab neeg kws paub ntaub ntawv ib ua rau hab tsoom npis kab kuab tes mus ces puab qha nej ua, nej ua rau es kuas puab paab qha nej ua li ntawd na cov phooj ywg na, qha li ntawd xwb.